We are calling upon all our members, konse kumene muli inu a UTM, asogoleri nonse kumene muli a UTM, ma functions onse aboma tisakuone nkoni. Ndipo tikupempheni kuti mukapitako please nsalu yathu iyi ya UTM tisaipeze. Ngati pali ena amene akugulirani nsalu kuti mukuvala nsalu zote muzikavala kumisika kuti koma kusonkhano waboma kukamsapezeni. Ndipo tithokoze kuti nsalu za UTM zipezeka pena paliponse. Ena asiya kuvala zawo vala zathu tiyamikire chifanizo chokongola kwambiri. Zagulira nazivala pena paliponse kupatula kutchali chikoka. Inunso zigulani muzivala pena paliponse kupatula ku chechi ndi misonkhano ya boma, koma muzivala ku misonkhano ya chipani. Ndimangofuna nene mawu amenewo. Ndipo mawu amenewo atanena muchichewa wapita ku skulu osapita ku skulu kuti ataniso amve. Ngati ena anapita ku skulu kuti zachichewa samamva, tinenenso panonena kuti we are calling upon all our membership of UTM. Wherever there is a government function, never go, because we are not in alliance with anybody else. If you go there on your own, please don't put our party color, UTM. And we are thanking those people who are buying party materials. We thank you very much. That's the commitment which we are looking forward for you to contribute to the party. And it means that you are mobilizing, you are popularizing, you are marketing the party of UTM. And that cannot go without patting you at your back. But now the party material is supposed to be put on when you are going to whether the market, the funeral, and also if you are going to the party meetings, not government functions. And the party meetings, that is UTM party meetings. The chairperson of convention is going to announce whatever the director, the National Publicity Secretary has said, and we are going to empower them. They are going to release the forms. They are going to indicate the fee and the deduction of the fee for the youth and the women. Yes, indeed, we do agree, and we did discuss that we'll be doing the rotation of events happening in Malawi. If you are any longer, we might be in the north, we might be in the east, we might be in the south. So the regions which are remaining with is the north, east, and south. So when we are meeting, when the convention committee is going to be meeting, they're going to discuss in those areas, on those regions where to have our convention. Asogolera twagamakumana kuli a party committee ya convention, and they will link up with the chairperson whom they're going to have, and that is going to be the committee of the convention. Imene atazalengezese china chilichonse kuti pamene aziyang'anira maligion amene asala ndi kumpoto kumwera komanso kuzabwe kumene kuti uyambekezera kuti committee yathu izanene kuti convention tizakhala nawo kuti ndi malo amene kulilongwe tinapangako kwasala kunzuzu ku east ndi ku south. Nde committee imene ikamaganizira iziyang'ana malo amene wawo. Ndimangofuna kuti tiyankhule mawu amenewo. Komanso timafuna tinene kuti pamene tapereka liwe yakwa ma youth ndi women tisatiranso code of conduct. Code of conduct yathu ikhala linked ndi code of conduct imene ikhale kutuluka lachinayi kumene director of elections, director of women kumene apite ndi representative of the secretary general kumene akatengenso code of conduct imeneyo. Wina amene apezeka kuti wapanga kampeni nkumanyoza asogolera mwina azimayi, azibambo, kapenanso anyamata, ngakhalenso aulumali, we are going to give discipline. Tinenenso unena kuti UTM sunena kuti muzingodzuka ndikunena kuti fandika imire. Ayi. Tanena kuti itasegula kwa wina aliyense. Koma ngati simunalandidwa chipani cha UTM, forget about it. Ngati fa UTM situ kudziwani, forget about it. Tipereka kwa anthu okhaokha amene ali a UTM. Tikuopa kuti mwina muzingobwera ngati mubwera kunsika kuti tifatika gule ntapasha masamba maungu matemba mwinga umozi. Ayi. Okhawo kamwina people they saw you with me, it doesn't mean that you are UTM, that you are eligible for the convention. Okhamene tikwalandira kuti awanda UTM amene tita kuzalola kuti teni mukaime nawo. Chifatira ngona pacha kuti tasegula kwa wina aliyense ndi sunira kuti onse amene alephera kuma convention kuzipani kwa umene akuchokera ndi abwere kuto
ndikaise kuima ku UTM umpando wa president kapena wina chani ayi tikakuchita na sesi tithauzana kuti mutha kuzakhala mwina mpando wina wake vini member koma osati kuti tingokupasani kulowesani kuchipinda kwathu wa UTM kuti tizaone zimene anaona anzathu. Chipani cha UTM chokhazikika ndipo tifuna kuti chikhale even zaka zizukulu ndi zizukulu tuvizatu zipitirize nawo kuyendesa chipani cha UTM chokumapita ifeyo mulungu chita nkomera kuti atitenge osati mutatitenga iyayi koma mulungu chita nkomera kuti atitenge. Tikuthokozeni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri.